Nyob zoo nej phooj ywg sawv daws na, hnub no ces kuv peb tuaj pab uas lawv nyom lawv lub tsev ntawm no. Nag hmo Maiv Xub no kuv los kho tau ib qho chaw nyob rau nram qhov uas muaj ib tug pas txog tom no, nej tab tom pom tom no na. Ces peb yuav tuaj pab tus uas tij laug no nyom lub tsev qhov uas xa los rau nram no, rau qhov tias sab tim no ces tsag lub tsev no kuj ntseg thiab ces lub los nag thiab yus kuj ho ntshai tsam ib li nws ho pob ib nyuag qhov me me saud los txhub li sab pem no nyuab nyuab daus kawg nkaus li. No ces yuav muab lub tsev no nyom los yog yuav muab txav los rau ntawm uas qhov av tshiab tshiab nej tab tom pom ntawm no ces yuav tso txoj kev mus lawm sab pem mus no na. Ces nej soj qab saib peb uas yuav nyom tus tij laug no lub tsev thiab. Lub tsev ntawm no yog uas tus tij laug Nyiaj Ntxaij lub, tab sis peb yuav mus nyom uas lawv uas ob lub tod tso. Tam sim no ces kuv twb tuaj txog rau ntawm uas tus tij laug tsev no na, ces peb tab tom nyom lub ntawm no. Peb yuav nyom los rau nram uas txoj kev nram no no na cov phooj ywg sawv daws. Yuav muab txoj kev no tso mus rau lawm sab pem. Kwv tij phooj ywg sawv daws los kuj tuaj coob kawg nkaus li no, sawv daws sib pab li no na. Sawv daws tuaj sib pab li no na. Peb uas twb nyom tau txav los puag nram no na. Txav no nrad ces tso txoj kev mus no lawm tom no. Cov pas nyom tsev mas lub xwm cuag tsi no thiab, kwv tij phooj ywg sawv daws tuaj coob kawg nkaus. Yuav tsum sib pab li no na ua kwv tij nyob. Thaum muaj ib qho hnyav li no ces yuav tau sib pab li no, yog ib qho zoo kawg nkaus. Ces no peb twb xav tau uas lub tsev tus tus lawm ces peb yuav muab uas cov taw ncej los yog cov taw tiag no coj los txheem rau cov taw ncej no kom uas ntsaum kab rwm txhob noj. Txawb kiag li qhov uas nej tab tom pom no, ces uas tseem tshuav rau cov tom no thiab. Peb ho yuav mus txheem cov tom no thiab na. Nyob rau tam sim no ces kuv twb nqa uas lub tsev mov coj los txawb li qhov uas nej tab tom pom ntawm no na. Kwv tij coob coob thiab mas peb nqa kuj yooj yim kawg nkaus li, yeej tsis so li thiab. Nqa khiav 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 los txawb kiag rau qhov no li ntag. Ces zaum no peb yuav muab cov pob zeb no coj los txheem los yog coj los txawb cov uas taw ncej thiab. Sij hawm no ces peb twb uas txav tau lub tsev no li uas qhov nej tab tom pom no na. Me phooj ywg sawv daws thiab cov niam hlob txiv hlob, ntxawm txiv ntxawm, cov kwv cov tij txhua leej txhua tus sawv daws yom. Ces zaum no peb ho yuav mus txav uas tub Nkaj Zoov lub thiab no, ces sawv daws soj qab saib peb mus txav lub tod thiab na. Ces peb los sib ntsib li no xwb. Lub no ces lawv cov no yog kwv tij nyob li tej ntiv tes no ncau ib yam nkaus, tu siab rau qis xwb ntag na. Ob lub tsev uas peb yuav txav no thiab. uas ntawm uas tij laug Nyiaj Ntxaij thiab. Ces peb txav ob lub no tag peb mus txav lub thaum tag kuv twb thaij rau nej saib, muaj ib lub maiv xub los nres rau ntawm uas tij Nyiaj tsev ntawd na. Yog no tab tom kwv cov ntoo no peb ho yuav mus txav uas tub Nkaj Zoov lub rau tod thiab, ces sawv daws soj qab saib peb mus txav lub tod thiab na. Ib phooj ywg sawv daws, tab tom kwv cov ntoo no mus na. Cov no loj loj ces yuav tau uas ob leeg no na. Tab tom npaj tej ntoo no yuav mus txav uas tub Nkaj Zoov lub tod, ces peb sawv daws mus xauj lub tod thiab. Peb leeg nkaus na, mus kiag lawm ntag. Ob leeg, ob tug uas mus zov ib yam nkaus tuaj yav loj loj no na. Tub Nkaj Zoov lub tsev yog nyob rau tom no ces sawv daws soj qab saib peb mus txav lub tom no na. Sawv daws tab tom uas kwv ntoo zaws no mus rau tom no. Nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov niam txiv hlob niam txiv ntxawm sawv daws na. Lub sij hawm no peb ho los txav lub tsev tom no yog uas tub Nkaj Zoov lub no ces sawv daws kuj los coob coob li qhov nej tab tom pom no. Lub no ces peb kuj uas yuav muab txav los rau nram uas txoj kev nram no thiab. Ob hnub i ces maiv xub twb los kho tas ces peb yuav muab txav los nyob kiag rau ntawm txoj kev uas lawv tab tom mus no. Ces nej sawv daws ho soj qab saib peb mus txav lub no thiab. Lub no kuj yog ib lub tsev uas loj thiab zoo nkauj kawg nkaus na cov phooj ywg sawv daws na. Tej twj yam twg ces lawv twb muab rhuav tas rau ntawm no, ces peb yuav txav li uas lub thaum pas tas nej tab tom pom ntawd thiab. Ces sawv daws soj qab saib thiab cov me phooj ywg sawv daws. Sawv daws saib na, zaum no ces peb yuav txav lub no na. Peb txav kiag tam sim sawv daws tab tom npaj xyoob ntoo yam twg. Txav kiag li qhov nej tab tom pom no, tib coob tuaj tshaj plaws li. Lub tsev mas pw xwm co cuag li qhov nej pom no xwb na. Yuav luag tau no cov me phooj ywg na. Yog no ces kuj txav tau uas tus tus li qhov nej tab tom pom no. Tab sis tseem ho yuav tseem kom cov taw ncej los yog lub qhov rooj tas kom mus hum li uas qhov ua ntej no na, ces lawv tseem tab tom tseev rau tom no. Lub tsev yog lub ntawm no, yuav tseem ncaj ncaj mus ho no rau puag tim cov roob tim no na, lub qhov rooj tas. Lub tsev uas nej tab tom pom thaum uas peb tsis tau txav ces nyob rau qhov no na. Yog no kuj muab txav tau rau nram no lawm thiab, ces yuav tseg txoj kev mus rau sab pem no thiab, zoo li lub uas peb tab tom txav tas los tod thiab. Qhov no lawm tod yuav muab ua ib txoj kev ncaj ncaj rau ntawm lub npoj roob no mus sab nraud no na. Thooj av ntawd los kuj tsis tau nrau thiab, ces txav tau lub no ho yuav rhuav lub hauv tas ces mam li nrau thooj av no na cov phooj ywg sawv daws. Tab tom ntsuas tom qhov no seb puas hum tsheb mus no na. Ho nyob rau ntawm no tod ces yeej hum kawg nkaus li lawm. Thiab zaj pem no yog ua kev no ces yuav khawb ib tug xeev pem no thiab, ces yuav tau txav kom dav zog li no thiaj li tsis vwm tsheb loj tuaj na. Lub sij hawm no twb txav tau lub loj na, ces uas ho yuav ntsia lub me me tom no ces peb yuav muab nqa xwb thiab. Lub no yeej yuav nqa li lub thaum tas thiab na cov phooj ywg sawv daws na. Kwv tij tuaj coob kawg nkaus li qhov uas nej tab tom pom no ces lub no ces txaus peb nqa xwb, ces peb yuav nqa li lub thaum tas nej pom thiab. Nqa lawm saud rau mam mus. Tsis tau ntawd. Cov me phooj ywg sawv daws na, lub sij hawm no ces kwv tij zej zog, kwv tij Hmoob Lauj Hmoob Muas ib yam ces kuj sib pab tuaj nyom tau lawv lub tsev no thiab, ces leej twg los kuj zoo siab kawg nkaus li. Ces muab xiab taw ncej tej ko tas ces tau ntag na. Hnub tom no uas twb nyom tas los lawm, tab sis lawv ho tsis tau rho cov ntoo tom no. Lub ntawm no ces peb muab nqa xwb, kuj nqa yooj yim kawg nkaus. Tab sis yuav kwv tij coob na cov phooj ywg sawv daws na, yuav kwv tij coob ces thiaj li nqa tau lub tsev no thiab os. Ces no ces peb twb uas nyom tau lub no tiav lawm thiab. Ces sawv daws tab tom los mus no ho tseem tshuav nws tij laug Nyiaj Ntxaij ib lub thiab no ces sawv daws mus sib pab nyom lub tom no thiab. Sawv daws mus coob kawg nkaus li qhov uas nej tab tom pom no na. Ib co uas twb mus rau puag tom no, ploj tom lub tom no thiab. Cov tom no kuj tab tom kwv ntoo ua li no los mus na. Leej tug leej tug li no los mus xwb. Zaum no peb yuav mus nyom uas hlob Nyiaj Ntxaij lub no na, nyob rau ntawm uas peb lub zos Tham Miv xav Xab Yoob ntawm no. Sawv daws los mus pab hlob Nyiaj Ntxaij nyom hlob Nyiaj Ntxaij lub na. coob kawg nkaus li. Kwv tij neej tsa Hmoob Lauj Hmoob Muas sawv daws yeej thooj siab kawg nkaus sib pab niam tsev no ces kuj yog coob coob thiab thiaj li nyom tau thiab, yog tsawg tsawg ces nyom tsis tau thiab na. Tus tom no hnyav kawg ob leeg kwv. Cov no puas yuav kwv? Yuav. Yog li mas ob tug no ho tsis yoom txog no. Sawv daws mus li no na. Tus tij laug Nyiaj Ntxaij yog tus uas tab tom nres tsheb mus hauv no tod, peb yuav mus nyom nws lub thiab. Sawv daws soj qab saib peb mus pab tij laug Nyiaj thiab.